Булды шикелле. Сәлам дуҫтар, был нәмә төшөрә икән тип аптырамағыҙ. Сәмәкәйгә йомаҡ ҡуям, һүрәт йомаҡ. Аңланығыҙмы? Яуабын әйтеп ҡуймағыҙ. Был йомаҡты белгес сәмәкәй үҙе сисергә тейеш. Йәш рәссамдарға Сәмәкәйҙән сәләм! Һынлы сәнғәт донъяһына сәйәхәтте башлайбыҙ! Айзилә дуҫым, ҡалай өлгөр! Буяу, бумала, һыу да әҙер. Бәй, һүрәтен дә төшөргән. Так. Нимә төшөрөлгән һуң бында? Бер нәмә лә аңламайым. Һүрәтенең рәте лә юҡ. Барсы, күҙеңде асып ҡара. Был ни ғиллә тағы? Тауышы ишетелә, үҙе күренмәй. Мин һүрәт эсендә. Һүрәт эсендә? Унда нимә юғалттың? Мине тап та, шунан әйтермен. Ҡайҙа һуң ул һин? Һүрәттә бөтәһе лә күренеп тора бит. Шуны ла аңламағас. Бына бит өҫтәл, уның аҫтында мин ултырам. Белгес булыуыңды әйтәйем. Кеше шундай рәсем төшөрә тиме? Төҫтәрең буталып бөткән. Әллә күпме ҡараһаң да, ҡайҙа нимә икәнен күреп булмай. Шундай буталсыҡтан һине табыуы еңел эш түгел. Мин нимә эшләһәм дә һиңә оҡшамай. Һәр эшемдән йөй табаһың. Улай тимә, Айзилә. Һине дөрөҫ итеп рәсем төшөрөргә өйрәтәм бит. Өйрәтергә бөтәһе лә оҫта. Ә үҙеңдең рәсем төшөрөп күрһәткәнең юҡ әле берҙә. Бик үтенеп һорағас, төшөрәйем һуң. Терелһен тылсым бумала, буяу күҙҙе сағылтһын. Был буталсыҡ ҡына эштән бер матур һүрәт сыҡһын. Һин тылсымыңды эшкә ҡуштың. Ә мин үҙем эшләнем. Тылсым ғына етмәй, оҫталыҡ та кәрәк һүрәт эшләргә. Оҫталығым етмәй шул әлегә. Бошонма, Айзилә. Матур итеп һүрәт төшөргән йәш рәссамдар менән йышыраҡ осрашһаң, һин дә оҫтарырһың. Эй, һүҙгә үрәп онотоп торам. Мине күптән көтәләрҙер инде. Кемдер? Йәш рәссамдар инде. Семәрҙә үҙҙәренең оҫталыҡтарын күрһәткән Роза менән Радмирҙы әйтәм. Теләһәң, йәш рәссамдар янына алып барам үҙеңде. Әйҙә. Киттек! Йәш рәссамдарға Сәмәкәйҙән сәләм! Барығыҙға ла сәләм. Сәләм. Һүрәтегеҙ әҙер түгелме ни? Әлегә әҙер түгел. Нисек инде әҙер түгел? Үҙегеҙ һүрәт ҡарарға саҡырҙығыҙ. Улайһа, ярыш иғлан итәм. Ярыш? Эйе, ярышып һүрәт төшөргәнегеҙ юҡмы ни? Һүрәт бәйгеләрендә ҡатнашҡаныбыҙ бар да, әммә ярышҡаныбыҙ юҡ. Улайһа, килештек, ярыш эшләйбеҙ. Ярыш! Был бәләкәстәр ярҙам итер. Ярыш икән ярыш. Беҙ риза. Берегеҙ акварель, икенсегеҙ гуаш менән эшләгеҙ. Минең дә ярышҡан килә. Ана, гуаш менән эшләүселәр янына бас. Ә ниңә гуаш? Акварель һүрәтте боҙоп ҡуйыуың бар. Аҙаҡ Роза нисек төҙәтер? Әйҙәгеҙ эште башлайыҡ. Һөйләп, аңлатып эшләгеҙ. Ярыш булғас, ярыш булһын. Акварель менән эшләүҙең төрлө ысулдары була. Беҙ һеҙҙең менән еүеш акварель техникаһында хәҙер эшләйбеҙ. Шуға ла ҡағыҙҙы башта еүешләп сығыр кәрәк. Беҙҙең ҡағыҙ әҙер. Хәҙер бында беҙ һалҡын төҫтәр менән ҡарҙы билдәләйек тә була. Әйҙәгеҙ, Тимур Азали, һеҙ ҙә эшләп ҡарағыҙ әле. Беҙҙең буласаҡ урманда ағастарҙы да эшләтеп күрһәтеп сығайыҡ. Һүрәтебеҙ күп планлы буласаҡ. Алғы планға беҙ бер ағасты яһайбыҙ һәм шыршыны яһап ҡуяйыҡ. Шыршыны яһар өсөн беҙ йәшел төҫтө ҡулланабыҙ. Тик уға зәңгәрләҙерәк ҡушырға кәрәк. Сөнки ҡыш төҫтәре улар һалҡын төҫтәр. Ә миңә нимә эшләргә? Әйҙә, Азалия, һин артҡы пландағы ағастарҙы эшләп ал. Уның өсөн беҙ асығыраҡ төҫтәрҙе алайыҡ. Сөнки артта торған ағастар улар асығыраҡ күренәсәк. Бына күк төҫтө ҡушабыҙ. Ағас булғас, һоро төҫтө лә алайыҡ. Бына шунда ағастар булһын. Һин шуларҙы әҙерәк билдәле.
Тик шыршыға ла урын ҡалдыр, бында уның өҫтөндә ҡар ятасаҡ. Сөнки акварель өҫтөнән киренән эшләп булмаясаҡ. Тимур, һин әйҙәм, алдараҡ торған ағастарҙы эшлә. Акварель һыуҙы ярата, һыуҙы йәлләмәй алығыҙ. Ғәзәле һиңә булғандыр инде. Ағастарын бик ҡараймаһын, сөнки улар йыраҡта тора. Мин дөрөҫ эшләйме? Эйе, дөрөҫ. Бына ошонда ағастарҙың күләгәләрен күберәк эшлә. Ҡуйыраҡ зәңгәр төҫтө ҡуллан, йәме? Әле беҙ һүрәтте яһай башлайбыҙ ғына, шуға ла төҙәтергә мөмкинселектәр бар әле. Ағастың өҫкө яҡтарын асыҡраҡ төҫтәр менән эшләйбеҙ. Сөнки унда ҡар ҙа күп кенә ятырға мөмкин. Ағастың ботаҡтары ла оҙая өҫкә табан. Беҙҙең буяуҙар аҡҡан хәлдә бумалалағы һыуҙы ағыҙып, ҡорораҡ кисточка менән ушлайтып ала алабыҙ. Тик быны краска кипкәнсе эшләргә кәрәк. Акварель менән уйлап ҡына эшләргә кәрәк. Сөнки акварель менән эшләгәндә гуаштағы кеүек уның өҫтөнә һалып булмай. Ғәзәле, бында һин ағастың шыршының күләгәһен ушлайтып ағыҙыбыраҡ ебәрһәң дә була. Ярай, һин бәләкәс бәпестәргә аңлатҡансы, Радмирҙың эшен ҡарап киләм. Бергәләп эшләргә күңелле икән ул. Әлбиттә, ана ҡара. Һиндә үҙеңдең бер төҫ, Нәғимдә үҙенең бер төҫө, һиндә үҙемдең төҫөм. Шуларҙы ҡушып, һүрәт үҙенән-үҙе матур була. Әйҙә хәҙер урманын эшләйек, йәшел төҫ менән шыршыларын эшләгеҙ һәм шул ваҡыт ҡарағыҙ, шыршыларҙа аҡ ҡарын да һалып ҡуйығыҙ, матур була. Гуашма төшөрөү ҡыҙыҡ шул, бына ундай ярҙамсылар менән. Нимәмә ҡыҙыҡ, йә берәй дөрөҫ урының булма, төҙәтеп тә була. Мәҫәлән, күрәңме Зилә, Нәғим нисек аҡ ҡарҙар өҫтәгән, аҡ төҫ менән. Һин дә аҡ, матурын итеп өҫтәп сыҡ. Ҡуй итеп алаһың, төҫтәре кибей бирә, әҙерәк үҙгәрә. Ҡаплап, бер-берен ҡушып, өҫтө-өҫтөнән һалып, һүрәттең үҙенең бер матурлығы сыға. Күрҙегеҙме? Йәш рәссамдар ҡалай оҫта! Акварель һәм гуаш менән эшләү алымдарын уларға ҡарап өйрәнә алаһығыҙ. Радмир ағай, ә был ниндәй яҡтың тәбиғәте ул? Йәйген пейзажды беҙ сығып, урманда, урамда, тауҙар өҫтөндә матурлап, һәлип төшөрәбеҙ. Әлбиттә, ҡышҡын улай эшләп булмай. Ҡышҡын һыуыҡ, краска туңа, һыу туңа. Шуның өсөн нисек эшләйбеҙ? Урамда йөрөп, матур ерҙәрен иҫтә ҡалдырып, шулайтып төшөрәбеҙ инде. Белорет районында ошондай матур тәбиғәттәр бар. Мин шул яҡтан ҡайтып йөрөйөм ауылыма. Һәм мин беләм ул яҡтарҙа бигерәк матур ҡышҡын. Унда шыршы, ҡарағас, ҡарағай, шундай матур тауҙар. Ә беҙҙең акварель һүрәттә уйлап сығарылған тәбиғәт яһалған. Бындай тәбиғәтте күп ерҙә осратырға мөмкин. Бында бик ҡуйы урмандар ҙа юҡ. Акварель менән эшләгәндә ҡул аҫтындағы әйберҙәр ҡулланып эшләһәң дә була. Мәҫәлән, бына һиңә теш щеткаһы. Һүрәтеңде боҙоп ҡуймаһын. Юҡ, боҙмай, киреһенсә матурлай ғына. Бына ошо яҡтарҙа ла эшләһәң була. Ысын икән! Вәт оҫталар! Һүрәт серен дә беләһегеҙ, башҡаларҙы ла өйрәтәһегеҙ. Маҡтауға лайыҡ эшегеҙ. Әлегә эш бөтмәгән, маҡтамай тор, Сәмәкәй. Ярай, Радмирҙың эшен ҡарап киләм. Беҙҙең һүрәт әҙер, матур килеп сыҡты, ивит. Ҡалай матур! Ярыш булғас, ярыш булһын. Әйҙә, һүрәтеңде яҡла. Әлбиттә, беҙҙең һүрәт матур булды инде. Ниңә? Был яҡтан беҙҙең Айсилә матур итеп ағасларын төшөрҙө инде, тау битен төшөрҙө, һауаһын. Был яҡтан беҙҙең Нәғим ағастарҙы төшөрҙө. Мына бының бер матурына шыршыһы ултыра. Матур итеп ҡар төшөргән булды. Мин бөтөн ерҙә өлгөрҙөм инде, әлбиттә, тауҙарын да, йылғаһын да. Гуашма төшөргәндә кешенең мөмкинселеге мында бик күп. Төҫтө алмаштырырға ла була, өҫтөнән һалырға була, 1-3-4 ҡат һалырға була. Ярай, акварель оҫталарының эшен ҡарайыҡ. Хәтәр генә пейзаж! Ҡышҡы урман әкиәттәгесә килеп сыҡҡан, Был ҡышҡы пейзажды беҙ күмәкләшеп эшләнек. Был яҡта Азалияның ҡулы күберәк тейҙе. Был яҡта инде Тимур күберәк эшләне. Был һүрәт беҙҙең күп планлы һүрәт. Алғы планда беҙ ошо ағасты, шыршыны күрә алабыҙ.
Артта инде урман башлана. Бына ошо агастар арттараак тора. Шуга ла аларны әҙерәк асыгыраҡ төҫтәр менән эшләнек. Иғтибар, сымакәйҙе тыңлағыҙ. Кем еңеүсе, шуны әйтә, шым торығыҙ. Шулай итеп, Ҡасим Дәүләткилдиев исемендәге һынлы сәнғәт гимназияһының йәш рәссамдары үҙҙәренең оҫталығын күрһәтте. Ике яҡтың да эшен ҡарап, шундай һөҙөмтәгә килдем. Был пейзаж һүрәттәр ҙур баһаға лайыҡ. Осрашҡанға тиклем, беҙгә тағын килегеҙ. Рәхмәт һеҙгә, дуҫтарым. Һиңә лә рәхмәт, Сәмәкәй. Хушығыҙ. Хушығыҙ! Йәш рәссамдарҙың оҫталығын күрҙек, ә хәҙер Семәр күргәҙмәһенә килгән һүрәттәрҙе ҡарайыҡ. Мин күрһәтеп торам, ә һин баһала. Ҡара әле, ҡалай сағы ул пейзаж. Ҡыуаш менән эшләнгән. Бер йәндән 11 йәшлек Наил Айытбаевтың рәсеме. Йәш рәссам тыуған яғының матур тәбиғәтен һүрәткә һалған. Һүрәт һалҡын гаммала эшләнгән. Зәңгәр төҫтөң төрлө сағылышын тапҡан Наил. Стәрлетамаҡтан Эльвина Зөлҡарнәйеваның һүрәте. Йәш рәссамға 7 йәш. Живопись төрөнә ҡарай был һүрәт. Акварель һәм гуаш менән эшләнгән. Был һүрәт аша Эльвинаның ҡышты нисек үткәреүе хаҡында белә алабыҙ. Саңғы санала шыуып, ҡар бабайҙы әүәләп, күңелле үткәрә ул ҡышты. Һалҡын төҫтәрҙә эшләнгән рәсемдә зәңгәр төҫ өҫтөнлөк итә. Әлләләләләләләлә! Ҡалай сағыу композиция! Стәрлебаштан 8 йәшлек Динара Кинйәбулатованың рәсеме был. Гуаш менән эшләнгән. Ҡышҡа ғына хас буяуҙар ҡулланған йәш рәссам. Ҡарҙы миләүшә төҫ менән, ә ағастарҙы асыҡ зәңгәр төҫтә эшләп ҡуйған ул. Һары менән миләүшә төҫө ҡапма-ҡаршы төҫтәр. Ә рәсемдә улар бер-береһен тулыландырып киләләр. Йылы һәм һалҡын төҫтәрҙә эшләнгән был һүрәт миңә ныҡ оҡшаны. Ҡара әле, Сәмәкәй, ҡала ҡыҙыҡлы ғына эш, әллә балаҫ инде. Балаҫ түгел! Кейеҙ баҫып ебәргән йәш рәссам. Кейеҙ баҫыу боронғонан ҡалған шөғөл. Был эште эшләү оҫталыҡ талап итә. Нурия был хаҡта яҙып та ебәргән хатта. Теләһәгеҙ һеҙгә лә өйрәтәм. Иң тәүҙә төрлө төҫтәге һарыҡ йөнөн тетергә кәрәк. Шунан киндер туҡымаһына йәйеп, һүрәтен теҙеп, таяҡҡа урайһың. Ошо кейеҙгә эҫе һыу ҡойоп, тәгәрәтәһең дә тәгәрәтәһең, тәгәрәтәһең дә тәгәрәтәһең. Шунан Нурияныҡы кеүек матур эш килеп сыға. Был баҫылған кейеҙ миңә ныҡ оҡшаны. Живопись төрөнә ҡарай был һүрәт. Акварель менән эшләнгән. Күгәрсендә апалы-ҡустылы Гөлдәр һәм Фаил Кинйәбулатовтарҙың рәсеме. Гөлдәргә 7, ә Фаилгә 5 йәш. Ябалаҡлап ҡар яуған матур мәлде һүрәткә һалған улар. Йылы һәм һалҡын төҫтәрҙә эшләнгән һүрәттә зәңгәр төҫтөң төрлө сағылышын тапҡандар. Әкиәт өйөлә, йәнлектәр ҙә йәтеш кенә килеп сыҡҡан. Әкиәткә иллюстрация. Учалынан Альбина Зәйнетдинованың рәсеме. Альбинаға 10 йәш. Йәш рәссам һүрәтен акварель һәм фломастер менән эшләгән. Асыҡ гаммала эшләнгән был һүрәт ҡағыҙ битенә дөрөҫ урынлаштырылған. Живопись төрөнә ҡарай был һүрәт. Гуаш менән эшләнгән. Хәйбуллана Гөлсәсә Билалованың эше. Йәш рәссамға 13 йәш. Ҡышҡы урманды төҫлө нөктәләр менән эшләп ҡуйған йәш рәссам. Эшләнеше буйынса пуантилизм техникаһына оҡшаш. Йәғни француз импрессионистарының стилендә. Гуаштың ҡатлап-ҡатлап буяу мөмкинселеген ҡулланып, әллә күпме яңы төҫтәр тапҡан йәш рәссам. Композицион яҡтан төҙөп, төҫтәргә бай һүрәт килеп сыҡҡан. Бер йәндән тағы ла бер һүрәт. 10 йәшлек Артур Хәйбуллиндыҡы. Рәсем акварель менән эшләнгән. Әҙерәк гуаш, фломастер менән дә матурлап ебәргән. Артур йәшәгән яҡтарҙа ҡыштар ас йөрөмәй тигән мәғәнә һалынған һүрәткә. Иң сағыу һүрәтте Стәрлебаштан 8 йәшлек Динара Кинйәбулатова эшләп ебәргән.
Бүгенге Семәрдән җиңүчесе дип игълан итәм. Афарин, Нурия! Хүрәтләрең, оста кул эшләрең белән безне гел кыландырып тор. Эшләрегезне Семәрдән еңүчеләр күргәзмәсенә куербыз. Яшь рәссамдар, һез дә Семәргә сагы хүрәтләр, оста кул эшләре җибәрергә онытмагыз. Адресыбыз Өфө калаһы, Гыфыр урамы 11, Тамыр студияһы, Семәргә. Хушыгыз.